ГьитӀинаб жо бицун тела, нилъ захӀмалъиялда ругищ гьечӀищ абун, нилъецго нилъее анализ гьабизе букӀине. Гьеб цере рукӀарал гӀадамазда данде ккун, нилъ алжаналда руго, диналъул вацал. Гьаб жо алжанлъун рикӀкӀине бегьула щай, кӀиабилеб номер гьаб цӀияб соналъул «Ассаламалъул» газеталда батараб жо буго, диналъул вацал. Бихьизецин щиб, бицинецин захӀмат жо буго, диналъул вацал. Гьединаб заман букӀараб заман бицинецин захӀматаб. Гьеб рагъул заманалъ, гьеб Ленинградалда блокада бугеб мехалъ, 4000 чи къода жаниб холеб заман цӀореялъ, диналъул вацал. ЦӀореялъ 4000 чи къода жанив. Гьанчи гьебаалъ цо кагъат, хадуб рагъги лъун доб кагъат батараб мехалъ, цо Валентина абурай чӀужугӀаданалъул гъолъул ракӀалде щвеялдасан бугила жиндир кинабго гӀагарлъиги хвараб, гъолъ бицун хъвалеб къайда, жал дила цо подвалалдеги ккун, гӀемерисезул гъоб цӀул-цӀаги бикъун, жал хутӀанила гъоб цӀул-цӀагун, эбелги унтун. Гьанчи жедеца дила, жедее кьолеб жо букӀанила араб мехалъ, 125 грамм чедалъул гӀадатияв чиясе, хӀалтӀулев чиясе 250 грамм чадил. Гьанчи цо къоялъ гьев гьитӀинав вацас гьадинан босанила аскӀобегӀан стакан лъине къезин абун гъоб хинаб, гьагъабаалъа хванила гъов вац. Эбелъ абун буго, диналъул вацал, нуж балагье. Слава богу, он больше не мучается-ила. ЦӀореялъ хун, диналъул вацал. Гьанчи бищун захӀматаб абулеб буго, гъолдаса бищунго жиндир гӀумруялда жаниб захӀматаб къо бачӀанила. Гьебаалда жедер эбел квешлъуне байбихьанила гьеб сордоялъ, кигӀан тӀад жо баниги, хинлъизеги кӀвечӀила, сириги бан гьединан радалисалде къадар кканила. Гьанчи хвараб мехалъ гьазул гӀадат букӀун буго, доре участковыязухъги ун, дове доз абураб бакӀалда толеб букӀун буго жаназа, доб букъизеха. Жедего ихтияр букӀунечӀо. Дов участковыяс ахӀараб мехалъ абун буго, диналъул вацал, нужеца цо дагьабги заманалъ нужеего цӀикӀкӀун чед бачӀине букӀине, гьей эбел чӀаго йигей гӀадин гьедин бицун тейин. Бицунгейила нужеца. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, нилъ гьединаб захӀматлъиялдайищ ругел? Нилъеда къойищ бихьул бугеб? ГӀурусасин «Слава богу, он умер, больше не мучается»-ин абулеб заман букӀаралъул, нилъер умумузулги букӀана гьаб хасел-гӀаги борчӀулеб абун гьединаб заманги букӀана, захӀматал заманал рукӀана, диналъул вацал. Хинлъараб мехалъ цинги гьелдаса хадуб жедеца эбелги тӀойитӀанин абулеб буго доз. Лъабго моцӀалъ хӀисаб гьабе, диналъул вацал, лъималазда цее эбел, хварай эбел, чадие гӀоло цӀунун, жедеда гьей тӀаде балараб мехалъ кьижун йигин кколаанила, гьединаб цӀоре букӀун.